Yes omureebi waitu owa Nkore Media wasiiba ota nakuramutsyaho kandi ningira nti Mukama n'owamaani ku oraabe okiine amagara kandi otaine nshonga. Nyowe ndi Beaziini ZJ Celeb wa Mbarara kandi nitukuheereza kuruga omu rurembo rwa Mbarara. Offices zaitu nizishangwa aha Lukwago Plaza niho services zaitu ez'amaani turikuba nituzikuheereza okwe hoona ahu orikuba ori. Eriizooba twaba twineho press conference kandi nk'oku orikureeba omu background save Scovia save life. Scovia n'omweshongozi akatweshongora iwe otakumumanya akatweshongora ekyeshongoro kya Hallelujah, ekyeshongoro embaga ya Scovia na n'ebindi bingi. Scovia niwe twine aha nitwenda atugambireho omu dakiika ibiri tugambeho nawe kakye. Scovia wasiiba ota? Nasiiba gye sebo. Amagara? Amagara ndimu mpora mpora. Scovia noobaasa kuturabiramu kakye kakye munonga conference yaane conference oyesire eyaaki kandi yaaneekwata aha ki? Conference yaaneekwata aha kunyamba so ninsiima abanyamahurire mwebare kwija kubaasa kukwata conference yangye egi. So kugambira abantu obusaasi bwangye na n'ebyetengo byangye, nyowe nkarwara ensigo kwiha 2019 tinakimanya, nyizire nazimanya last year enkumi omwaka oguhweire 2022, so natandika emibazi y'ensigo nabiire nagihezaho emyezi 8 kwonka zayanga kutereera. So zoona zikasiisikara kwonka emwe niyo erikubi munonga era niyo bakuza kwihamu. So omushaho wangye niho areebire ngu aine kunsindika India nkabaasa kushemezibwa. Okuza India bakuhaire bwire ki kugira ngu. Amazima n'egi eshaaha nkabaire nagyenzire kureka esente nizo zibaire zikimburiire nizo ndimu nindonda so ninshaba abantu abari okwo abakundeeba ninga abampurikiize mwemerere naanye munyambe ahabw'okuba nyetenga obukadde nka 15 kubaasa kuza India kandi mazima obu nteyiniire nkaanye hati so ninshaba obuyambi bwanyu mubaase kwemerera naanye mbaase kuraguza. Yes orikundeeba ahari Nkore Media ogu niwe Scovia kandi n'omweshongozi. Nashaba obuyambi akarwara ensigo nk'oku yabagambira obukadde 15 plus. Obuyambi bwona obu oine oba ori omweshongozi oba ori MP ori church leader, religious leaders, abaana b'amashomero omuntu weena ori okwe oine omutima ogw'okuyamba kyona eki oine nikibaasa kuyamba oine connection ei waakubaasa kutuheereza tukaihaho obuyambi nikiba nakyo nikitukorera. Turi aho omu conference twahurira waagambaho kukora show. Tutebeekaniiseyo concert ey'okubaasa kwemerera naanye neeza kubaho ebiro 25 Okwamukaaga aha King of Kings Church Kamukuzi. Nibaza kuba buri omwe naatahiramu omutwaro, mazima ronda omutwaro kuruga eriizooba, waaba otabaasize kunyamba aha muringo ogu, ija onyambe aha izooba rya concert. Abeeshongozi boona baingi mbaine, so nibaza kubeeshongorera, nimunyamba Mukama abaheereze omugisha. Okuba nayenda kukuheereza obuyambi narabira hi? Waaba noyenda kumpa obuyambi, ningira nooza kuhandiika enamba yangye y'esimu. Ni 07 06 888 009. 0706 888 009. Ahari eri izooba Scovia noobaasa kwija kweshongora? Nyine amatsiko Mukama yaakimpiire omwitsyo nka hati nk'okundi niinyeshongora. Mpereza akapera ka Hallelujah. Ab'ensi bakanyanga iwe wankunda ompiire okushemererwa weza Mukama oshemire tihaine orikwingana niiwe ori Mukama. Webare munonga Scovia. Amaani nitureeba gari makye so titukwenda kukozesa amaani mingi. Orikutureeba ari Nkore Media katube turekiire aho. Scovia ebigambo byawe by'aha muheru kandi ekyo nana okusiibura n'abakutureeba. Bambi mwena abarikundeeba ninga abampurikiize nimbasiima abagyezireho kwemerera naanye baingi mwatandikire kumpa obuyambi mwebare Mukama abahe omugisha kandi ahi mwihire Ruhanga ayongyereho. Kandi naiwe oine omutima gw'okuyamba bambi yemerera naanye. Tinayanga baingi babaire nibambuuza kwonka shi oine emyaka engahi? Nyowe nyine emyaka ana n'eshatu. So nyine emyaka ana n'eshatu, nyine abaana bataano kandi nabo nibakyetenga obuyambi. Mazima nindeeba ngu Mukama ku yaakunyamba yaaba akimpiire emyaka, nyowe nkagira ahi naabaasa kuhitsya abaana bangye. N'ebyo bikye Mukama abaheereze omugisha. Amiina. Kandi niiwe orikundeeba naanye kampenderere aho ahabw'eshaaha egi nainga shi ahabw'aka kaanya. Ninkugira ngu weena ori okwo nyongyera kuteera omuranga kugira ngu kyona eki oine eky'okubaasa kuyambisa Scovia, eky'okubaasa kutaasya amagara ge, eky'okubaasa kutaasya abaana be na n'eihanga ryaitu rya nyencakare coz omwana wa Scovia naabaasa kunyamba, omwana wa Scovia naabaasa kuyamba owaawe na n'abandi boona. Nitugira ngu kyona eki oine Ekikiire enamba ezi ezi yaakushomera nituza n'okuzihandiika ahansi aha vidiyo n'okuba nooza orazikurabaho orabizeho obuyambi bwona obu oine ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye Mukama naakora.